Hello students, previous year question discussion, Thermodynamics chapter, last part of the session பார்க்க போறோம். So first time இந்த வீடியோ பார்க்குறீங்கன்னா இதோட first and second part பார்க்கிறதுக்கு descriptionல லிங்க் கொடுத்திருக்கேன். So இதை யூஸ் பண்ணி பார்த்துட்டு வாங்க. அப்போதான் இது ஈஸியா இருக்கும். So இந்த செஷன்ல என்ன டாபிக் கவர் பண்ண போறோம்னா according to second law of thermodynamics, heat engine, refrigerator, heat pumps and Carnot engine பார்க்க போறோம். So இது எல்லாமே application based questions தான். பட் மெயினாக ஃபார்முலா எப்படி சூஸ் பண்ணும், கிவன் டேட்டா எப்படி எடுக்கணும், எந்த இடத்துல எஸ்ஐ யூனிட்டுக்கு மாற்றணும், எந்த இடத்துல மாற்றக்கூடாது, இது எல்லாமே டீட்டெயில்டாக நம்ம பார்க்க போகிறோம். ஸோ வீடியோவை ஸ்கிப் பண்ணாமல் கடைசி வரைக்கும் பாருங்கள். அண்ட் ஆல்சோ இதே மாதிரி வீடியோஸ் பார்க்குறதுக்கு மறக்காமல் நம்ம சேனலை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணி பக்கத்தில் இருக்க பெல் ஐக்கான் ப்ரெஸ் பண்ணிக்கோங்க. அண்ட் நீட் அண்ட் ஜேஇ ஃபிசிக்ஸ் ரிகார்டிங் உங்களுக்கு ஏதாவது டவுட்ஸாக குவரிஸ் இருந்துச்சுன்னா டிஸ்கிரிப்ஷனில் இன்ஸ்டாகிராம் லிங்க் கொடுத்துருக்கேன். ஸோ அதை யூஸ் பண்ணி நீங்கள் காண்டாக்ட் பண்ணலாம். இந்த questions பார்க்க ஆரம்பிக்கலாம். Okay, first question பார்க்கலாம். The efficiency of a ideal heat engine working between freezing point and boiling point of water. So first நமக்கு freezing and boiling point of water நமக்கு தெரியும். Freezing point என்றது 0 degree Celsius, அதே boiling point என்றது 100 degree Celsius. ரெண்டுமே Celsius இருக்கு, பட் நம்ம SI unit கெல்வினுக்கு மாற்றணும். அப்போ 0 plus 273. That will be 273 Kelvin. And அதே மாதிரி இங்க 100 degree Celsius இருக்கு. 100 plus 273. That will be 373 Kelvin. So high temperature நம்ம வந்து T1 ன்னு எடுப்போம் and low temperature T2 ன்னு எடுத்துக்கலாம். Okay. So this is T1 and T2. Okay. So இப்போ அவங்க கேட்கிறது efficiency. So efficiency ஓட formula, efficiency is equal to 1 minus T2 by T1. And also அவங்க percentageல கேட்டிருக்காங்க. அப்போ into 100. அப்போ அப்படியே substitute பண்ணலாம். That is 1 minus T2 ன்ற இடத்துல 273, T1 ன்ற இடத்துல 373 into 100. Okay. இப்போ நம்ம cross multiply பண்ணலாம். அப்படி cross multiply பண்ணா இங்க வந்து 100 by 373 into 100. So இதை calculate பண்ணோம் அப்படின்னா நமக்கு 26.8% வரும். So option பார்க்கலாம். Option 1 is the right answer. Next question பார்க்கலாம். The temperature inside a refrigerator is T2 degree Celsius and room temperature is T1 degree Celsius. So system ஓட temperature and இது வந்து surrounding ஓட temperature. என்ன கேட்குறாங்கன்னா the amount of heat delivered to the room for each joule of electrical energy consumed ideally will be. So amount of heat delivered னா Q1 கேட்குறாங்க. So first of all heat delivered பொறுத்து தான் நமக்கு temperature இருக்கும். அப்போ Q1 by Q2 that is equal to T1 by T2. Okay. But இது ரெண்டுமே degree Celsiusல இருக்கு. நமக்கு Kelvinல இருக்கணும். அப்போ plus 273 போட்டுக்கலாம். அப்போ T1 plus 273 divide by T2 plus 273. Okay. இப்போ நமக்கு Q1 தான் வேணும். So we have to neglect Q2. அப்போ என்ன பண்ணலாம்னா Q1க்கு we have a formula. Q1 is equal to W plus Q2. And also இங்க சொல்லியிருக்காங்க பாருங்க. Heat delivered to the room for each joule ன்னு சொல்றாங்க. அப்போ each joule அப்படின்னா 1 joule. அப்போ workன்றது 1 joule. அப்போ substitute பண்ணலாம். Q1 is equal to 1 plus Q2. And இந்த 1 oppositeல போச்சுன்னா Q1 minus 1 is equal to Q2. Okay. இது அப்படியே Q2 ன்ற இடத்துல substitute பண்ணலாம். அப்போ Q1 by Q2 ன்ற இடத்துல Q1 minus 1 that is equal to T1 plus 273 by T2 plus 273. Okay. So இப்போ நம்ம வந்து reciprocal பண்ணலாம். அப்போ Q1 minus 1 by Q1 that is equal to T2 plus 273 by T1 plus 273. Okay. So இப்போ reform பண்ணலாம். இது வந்து 1 ஆயிரும். 1 minus 1 by Q1 is equal to T2 plus 273 by T1 plus 273. Okay. So இப்போ நம்ம reform பண்ணலாம். So இங்க reform பண்ணோம்னா நமக்கு 1 by Q1 ஒரு side இருக்கும். Balance இங்க 1 minus T2 plus 273 by T1 plus 273. Okay. So we have to take the LCM. அப்படி LCM எடுத்தோம்னா T1 plus 273 minus உள்ள போயிரும். இப்போ minus T2 minus 273 by T1 plus 273. Okay. So this is 1 by Q1. Okay. இந்த ரெண்டு டேர்மும் கேன்சல் ஆயிரும். பேலன்ஸ் பார்க்கலாம். 1 by Q1 is equal to T1 minus T2 by T1 plus 273. Okay. So now we will take reciprocal. அப்போ reciprocal பண்ணோம்னா
Q1 is equal to T1 plus 273 by T1 minus T2. Okay, so we'll check the option. Option 2 is the right answer. Next question, the coefficient of performance of a refrigerator is 5. So, beta oda value kuduthirukanga, that is equal to 5. If the temperature inside the freezer is minus 20 degrees Celsius, அப்போ low temperature T2 is equal to minus 20 degrees Celsius. அதை கெல்வினுக்கு மாற்றணும். So, plus 273. That will be 253 Kelvin. அவங்க என்ன கேட்குறாங்கன்னா, the temperature of the surrounding to which it rejects the heat. Okay, அப்போ அவங்க கேட்குறது வந்து T1. So, first நம்ம efficiency கண்டுபிடிக்கணும். Efficiency is equal to 1 by 1 plus beta. So, இந்த formula தெரியலனா நோட் பண்ணிக்கோங்க. நிறைய இடத்துல யூஸ்ஃபுல்லா இருக்கும். So, அப்போ 1 by 1 plus betaன்றது coefficient of performance, that is 5, that is equal to 1 by 6. இப்போ efficiency நம்ம கண்டுபிடிச்சிட்டோம். இப்போ இதை வச்சு general formula substitute பண்ணலாம். That is efficiency is equal to 1 minus T2 by T1. Okay, இப்போ substitute பண்ணலாம். இது வந்து 1 by 6, that is equal to 1 minus T2ன்றதான் 253 Kelvin by T1 நம்ம கண்டுபிடிக்கணும். இப்போ reform பண்ணலாம். அப்போ 253 by T1, that is equal to 1 minus 1 by 6. Okay, so இப்போ நம்ம cross multiply பண்ணலாம். அப்போ 253 by T1 is equal to cross multiply பண்ணா நமக்கு 5 by 6 வரும். Okay, now we will reform. அப்போ T1 is equal to 253 into 6 by 5. Okay, so இதை நம்ம calculate பண்ணோம்னா approximate நமக்கு 303.6 Kelvin கிடைக்கும். This is equal to T1. But option பாருங்க எல்லாமே degree Celsiusல இருக்கு. அப்போ Kelvin Celsiusக்கு மாத்துறதுக்கு minus 273. அப்போ T1 is equal to 303.6 minus 273 வரும். Okay. So, இதை minus பண்ணோம்னா நமக்கு 30.6 degree Celsiusனு கிடைக்கும். So, இதை round off பண்ணோம் அப்படின்னா 31 degree Celsius. This is T1. Okay, we'll check the option. Option 1 is the right answer. Next question, இது கொஞ்சம் carefully step by step பார்க்கணும். A refrigerator works between 4 degrees Celsius and 30 degrees Celsius. It is required to remove 600 calories of heat every second to keep the temperature of the refrigerator space constant. So, first high temperature T1 என்றது 30 degrees Celsius. அது கெல்வினுக்கு மாற்றணும். So, plus 273. So, இதை calculate பண்ணோம்னா நமக்கு 303 Kelvin கிடைக்குது. And next one T2. T2 வந்து 4 degrees Celsius plus 273 போட்டோம்னா we will get 277 Kelvin. Okay, so T1, T2 நமக்கு Kelvinல கிடைச்சிருச்சு. Next, அவங்க வந்துட்டு 600 calorie of heat required to remove சொல்லியிருக்காங்க, which is Q2. Q2 is equal to 600 calorie. அதை வந்து ஜூலுக்கு மாற்றணும். அப்போ 600 into 4.2 joule. Okay, so இது வந்து Q2. அவங்க என்ன கேட்குறாங்க அப்படின்னா the power required will be கேட்குறாங்க. So, first of all, நம்ம coefficient of performance formula பார்க்கலாம். That is beta is equal to Q2 by W, or else இன்னொரு formulaவும் இருக்கு, that is T2 by T1 minus T2. Okay, so இப்போ substitute பண்ணலாம். Q2ன்ற இடத்துல நமக்கு 600 into 4.2 by work W, that is equal to T2ன்றது 277 by T1ன்ற இடத்துல 303 minus 277. Okay, அப்போ இது ரெண்டையும் minus பண்ணோம்னா 277 by 26, that is equal to 600 into 4.2 by W. Wன்றது work. Okay, இப்போ நம்ம work தான் கண்டுபிடிக்கணும். So, we will reform. அப்போ work is equal to 600 into 4.2 into 26 by 277. Okay, so இப்போ இதை நம்ம calculate பண்ணோம்னா நமக்கு approximate 236.5 joule கிடைக்கும். This is work. Okay, but அவங்க கேட்குறது power. So, power is equal to work by time, and also அவங்க கேட்குறது per secondக்கு தான் கேட்குறாங்க. கரெக்டா? So, அப்போ per second அப்படின்னா 1. அப்போ workன்ற இடத்துல 236.5 by 1, that will be 236.5 watt. So, இதுதான் நமக்கு power. So, அப்போ option பார்க்கலாம். 236.5. Option 2 is the right answer. அடுத்த question, இது ஈஸியான question தான். A Carnot engine having the efficiency 1/10 of the heat engine is used as a refrigerator. Okay,
So efficiency கொடுத்திருக்காங்க that is equal to 1 by 10. Okay. If the work done on the system is 10 joule, the amount of energy absorbed from the reservoir கேக்குறாங்க. So that is they asking Q2. Okay. Reservoirல இருந்து வர heat வந்து Q2. Okay. So இப்போ substitute பண்ண ஆரம்பிக்கலாம். இதை வச்சு நம்ம coefficient of performance first நம்ம கண்டுபிடிக்கலாம். That is efficiency is equal to 1 by 1 plus beta. Okay. இப்போ substitute பண்ணோம்னா 1 by 10 is equal to 1 by 1 plus beta. அப்போ அப்படியே reciprocal பண்ணலாம். 10 is equal to 1 plus beta. So 1 opposite போச்சுனா 9 is equal to beta, which is coefficient of performance. So இதை வச்சு formula substitute பண்ணலாம். That is beta is equal to formula Q2 by W. Okay. அவங்க கேக்குறது Q2 தான். W தான் 10 joule கொடுத்திருக்காங்க. அப்ப அப்படியே substitute பண்ணலாம். beta ன்ற இடத்துல 9, that is equal to Q2 by 10. So 10 opposite போச்சுனா 90 joule is equal to Q2. Okay. So அப்ப energy absorbed from the reservoir வந்து 90 joule. Option 2 is the right answer. Last question பார்க்கலாம். Two Carnot engine A and B are operated in series. The engine A receives heat from the source at temperature T1 and rejects the heat to the sink at temperature T. So இப்போ வந்து working of A பார்க்கலாம். Source ஒரு temperature T1, அதில் வந்து sink க்கு வந்து T temperature போயிருக்கு. This is a function of A engine. அடுத்து B பார்க்கலாம். The second engine B receives the heat at temperature T and rejects to its sink at the temperature T2. So again T ல இருந்து T2 போயிருக்கு. இது வந்து engine B. Okay. அவங்க கேட்கிறது the value of T, the efficiency of the two engines are equal. So ரெண்டுத்தோட efficiency, இதோட efficiency eta 1, இது வந்து eta 2, இந்த ரெண்டு efficiency equal னு சொல்றாங்க. அப்போ temperature T யோட value கேக்குறாங்க. So first condition clear எடுக்கலாம். So first condition for engine A க்கு இது வந்து T1, T2 ன்றது தான் நமக்கு T. கரெக்ட்டா efficiency is eta 1. So அப்போ formula eta 1 is equal to 1 minus T2 by T1. Okay. இப்போ substitute பண்ணலாம். Efficiency 1 is equal to 1 minus T2 ன்ற இடத்துல T by T1. Okay. So the equation number 1 ன்னு எடுத்துக்கலாம். இப்போ second case that is for the engine B. Engine B ல இது வந்து T1 and இது T2. கரெக்ட்டா? அப்போ efficiency for the second one பார்க்கலாம். Efficiency for the 2 is equal to 1 minus T2 ன்ற இடத்துல நமக்கு T2 தான் இருக்கு. But T1 ன்ற இடத்துல we have T. Okay. So this is equation number 2. அவங்க என்ன சொல்லிருக்காங்க? ரெண்டுத்தோட efficiency equal னு சொல்லிருக்காங்க. அப்போ efficiency for the first engine and second engine are equal. Okay. இப்போ substitute பண்ணலாம். 1 minus T by T1 is equal to 1 minus T2 by T. Okay. So இப்போ இது ரெண்டுமே cancel ஆயிரும். Balance T by T1 is equal to T2 by T. இப்போ reform பண்ணலாம். அப்போ T square is equal to T1 T2 and the square root போச்சுனா T is equal to root of T1 T2. Okay. We'll check the option. Option C is the right answer. Students, இப்போ வீடியோட எண்டுக்கு வந்துட்டோம். இந்த questionsல உங்களுக்கு ஏதாவது டவுட் இருந்துச்சுன்னா கமெண்ட் பண்ணுங்க. And NEET and JEE Physics regarding உங்களுக்கு ஏதாவது doubts or queries இருந்துச்சுன்னா descriptionல Instagram link கொடுத்திருக்கேன். So அதை யூஸ் பண்ணி நீங்க கான்டாக்ட் பண்ணலாம். And இதே மாதிரி வீடியோஸ் பார்க்கிறதுக்கு மறக்காம நம்ம சேனலை subscribe பண்ணி பக்கத்துல இருக்க bell icon press பண்ணிக்கோங்க. Thank you students.